Da·oha Kanai a·bri inggipana sokna am·onga. Niangtokongjok iarang. Iarang niangtokongjok. Dakmina chinga da·o dolong chana sokangna am·ongjok. Oh. Ia joloni chingni gumitang donga, bia gimikkon tala roka. Basakoba bikoba chingchabak rimangna nanggen, chingchabakni a·dapeko mesokaina. Ranikor dolong. Sokbajok ripengrang. Ian niatebo ia Ranikor dolong ian. Da·ode baitana kingking an·chingcha tariangen iko krongri maigri dolong kajok. Bilongangjok. Ian Ranikor chi ia. Chin bilu dakake. Misla. Aya. Bano patang. Iarangko bering daengama? Chinan misla. Chin. Iarode net-ba man·ja. Dato. Hai, chan sina hai. Hai, chan hai. Bilongasa. Ai, mobile-o nika dakenga, mikrontangchi nikjok. Hos. Pau. Chinga sokbajok Ranikor dolong. Dakpile chini an·seng etara. Malpakrangchi roana batide. Chirangko nianode. Ia biapona chi. Sokbajok. Aro. Gumi? Acha, ba, mai song? Mongkol kora bacha bak. Ranikor, Ranikor aganako knabiaming. Mikrontangchi nikjok an·tangba. Chin ekkebare blue color. Blue ian blue, blue, blue. Bilcham bongi chok. Awetna paoha Gasirok. Ia rongkol. Nina, andala, hama? Andala. Aya, meki kura ne, napkuduk. Light neti. Light neti. Nina, nina, hai. Di light atrebo. Rani korna ya ya. Bas, camera light atanggen. Ni. Light atrebo, light, light. Ye post mein ra. Ian last. Ye butua ha. Butua ide. Ya. Ya, apa sini? Ya, kama cha on·pa dongja? Dongja de. Ha, cha ha, on·pa de. Oh. Ian last ba. Ini ni kangaro. Noni ha dolongkon tarianga. Mo. Yo. Ini dolongni foundation-na kakari de. Iya, dolongni foundation de. Ini dolongni foundation. Nga, misla ganggila. Dolong aklok mama dakri tenga. Ia dolongko rikna. Ai, siako jotakla. PW engineer-na ramram ong·ja. Borbaksin. Inaugurated by Honorable Minister Purba Singh Bridge. Ianko tardona jok. Nijok nikjok ke dolong kokamakoba nijok. Dolong mangmangko nikkujama ine nong chanchinaba donga, indiba ia dolongni aia on·mananira bilonga mo krongba dongja. Bilongen ande an·chinga nakpile roako maming jatchio kronggre kajok. Join ka·ijok. Chinga da·o aro biap damgiminko nina mia. Nobe. Hai, hai, hai. Drone ragaina mane. Ia, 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 dolongni kokkimao ia gimikan nokrarane. Nokrara sachim ian songrigiparang tariachim diba sera bera dake galaha bisong. Ia gimikan uchina kingkingan. Baitaba nok ge·sani donga ian. Dikripe dongejok dolong kokkimao. Ia iko songre songgabatgiparangna iko name rongtale an·tale tarie dona mane namachim. Deba chinga da·ora main road-ona gadoangjok. Ia ronggopon, ia rama gopon nokrarasa. Nokrarasa ia gari donggipa uni. Ua turning-ona. Ia gimikan nokrarasa. Ning·aode. An·senga chinga da·o biap damsachi ia gumi re·dilna mongjok. Irarako nidame rojawa. Ranikor dolongni ka·ma ia. Ranikor dolongni ka·ma. Ranikor dolong, da·sio Ian mitingode Ranikor dolong gita ianga, indiba da·ode chingade ua Balatoni back ka·baengjok. Balat sambaoni back ka·baimina da·ode ia iko border gita cross ka·angskengene. Ia dakpile biap dal·a bilongen. Uade down-chide gimikan Banglarasajok. Baden agangen ua. Anga jaksi kutichi mesokatenga. Ia jaksi kuti, angni jaksi kuti ka·akpamo. Ia angni jaksi kuti ka·akgipa gita chinga da·si pringni niga matachim. Ia ino ring chugiparangko chinga mai gita ne. Oe. Ino ring chugiparangko ia ringko chinga golkati gita nikata ine mina ka·dingachim rimo. Golkati gita nikata ine una chanchiachim. Golagat. Gumagat. Gumagat inggipa sokjok. Da·ora ia ringrangan ka·rangkon ra·batna man·gen ura. Ikon golkati gita nikataia. Golkati gita nikataijok. Iara bike-kon salbatna man·gensa. Da·ode chi bilongen grika. Ia da·o bike ra·batna am·enga. Ha? Andala sa dinginu. Ha. O, bopleng sarsina nang·gen, bopleng. Sengchengbo gumi, sengchengbo. Sengchengbo, bopleng domchengkan. Bilongen chi grikaia. Daukini chi gita dakaia. Daukini chi gita dakaia kira. Dakpile chi grika. Oe. Dauki chiring ua maiba. Oe. Chingara biapko ninan re·bachu. Chingade Ampati area-ni. O, Ampati. Oe, Ampati jolni. Purakasia jolni. Ia biapko nina re·bararo chingara. Ua Ranikor dolongko nina re·bararo. Ranikor dolongko nieming chingara da·o ia border-ko re·angengaro. Oe, uchi. Moiskolao-na. Biap nina songrebara chingade. Inoni Moiskolaonade rama namjaio, kosakade nangkaljok. Chinga da·si ia gita re·angaro. Indiba unoni badia uno namba chinga dogataiknok chingade. Ide border rama gitade ekdom namjasrang bike-ko. Oe, bike-ko. Bike-kode chole chole ngaino. Garide kepseto. Indakemina da·o atchu ia indakemina ia bike gata chulegen ma. Da·o chulegen. Ia mai song mangai kore. Ia, ia. Ia, sakore Nolighat. Nolighat. Gumagat. Gumagat. Ia paksade. Mawpulung. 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 Acha, acha, acha. Ra chinga bike mai baka kunane. Ia chi dal·a, bilongen chi dal·manchasa. Chin maiba colour dakpilanga. Ebe kerosene colour dakpilangaha, blue colour dakpilangaha. Ua, an·chingni building nikanggiparangko nikatpiljok. Iaran dakpile short-ko donari naba gumiba wilwil dilpina mamung. Ba. Sani, sani. Danggoni. O, ai. Ua building nikatgipa Danggo MLA gitchamni nokna ua kosak. Ua building nikatgipa ia. O, namjok. Acha. O. O. Salo baita changrang man·a mama? O. Iara wachio maiba kimilan kimiljaenggenkon chin? Wachio mangba chin bang·e kimiljaenggenkon? O, acha, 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 acha. Sokna am·engjok. Ai, bewal minit nangade. Bewal somoi nangasa. Aue ronahan, skaijokde. Somoi dongde aue sang uno. Wah, abin kata bang·chin niga mata. Oe, oe. Matchotbajok, uachini re·bajok, baitaba somoi nanga.